Faeria cuenta infra hebdomadam septimam pasque. Salvete sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eques lexio sancti evangelii secundum Ioannem. In illo tempore sublevatis Iesus oculis suis in celum oravit dicens, Pater Sancte, non pro is rogo tantum, sed et pro eis cui credituris sunt per verbum eorum in me, ut omnes unum sint, sicut tu, Pater, in me, et ego in te, ut et ipsi in nobis sint, ut mundus credat, cuia tu me misisti. Et ego gloriam quam dedisti mici dedi illis, ut sint unum, sicut nos unum sumus, ego in eis, et tu in me, ut sint consumati in unum, ut cognoscat mundus, cuia tu me misisti, et dilexisti eos sic ut me dilexisti pater quod dedisti mihi volo ut ubi ego sum et illi sint mecum ut vidiant gloria meam quam dedisti mihi qui ad me ante constitutione mundi pater iuste et mundus te non cognovit ego autem te cognovi et i cognoverum qui a tu me misisti et notum feci eis nomen tuum et notum faciam Udilexio qua dilexisti me in ipsis sit et ego in ipsis. Verbum domini. En aquel tiempo, Jesús, levantando los ojos al cielo, oró diciendo: Padre Santo, no solo por ellos ruego, sino también por los que crean en mí por la palabra de ellos, para que todos sean uno como tú, Padre, en mí, y yo en ti. Que ellos también lo sean en nosotros, para que el mundo crea que tú me has enviado. También les di a ellos la gloria que me diste, para que sean uno como nosotros somos uno, yo en ellos y tú en mí, para que sean completamente uno, de modo que el mundo sepa que tú me has enviado y los has amado como me has amado a mí. Padre, este es mi deseo, que los que me confiaste estén conmigo donde yo estoy. Y contemplen mi gloria, la que me diste, porque me amabas antes de la fundación del mundo. Padre justo, si el mundo no te ha conocido, yo te he conocido, y estos han conocido que tú me enviaste. Les he dado a conocer y les daré a conocer tu nombre, para que el amor que me tenías esté con ellos, como también yo estoy con ellos. Palabra del Señor. ου περί τούτον δε ερωτώ μόνον, αλλά καί περί των πιστεύων τον διά του λόγου αυτον εις εμέ, χιν απάντες χέν όσιν, καθώς ου πάτερ εν εμόι, καγό εν σοι, χιν καί αυτοί εν εχεμίν όσιν, χιν κόσμος πιστεύε, χωτι σου με απέστειλας. Καγό τεν δόξαν χέν δε δοκάσμοι, δε δοκαυτοίς, χιν αόσιν χέν καθώς χεμέις χέν, εγώ εν αυτοίς, τα Ιησού ενεμόη, είναι όσοιν τε τελοιωμένοι έεις χέν, και κόσμος, ότι σύ με απέστειλας, καί εγάπεσας αυτούς, καθώς εμέ εγάπεσας. Πάτερ, ο δε δοκάσμοι, θέλω χινά όπου ειμί εγώ, κακέινοι όσοιν με τεμού, χινά θεωρώσιν τεν δόξαν τεν εμέν, χεν δε ότι εγάπεσάς με προκαταβολές κόσμου. Πάτερ δίκαγε, καίχο κόσμο σε ουκέκνο, εγώ δε σε καὶ ὅτοι έγνωσαν χωτισού με απέστειλας. Καί εγνώρισα αυτό το όνομά σου, καί γνωρίσω, χιναχέ αγάπη, γεν εγάπεσας με, εν αυτοίς e cago en autois. Ho logos tu curiu. Dominus boviscum. Benedicat vos omnipotens Deus, pater et filius et spiritus sanctus, amen. Benedicamus domino. Deo gratias.